pelätys on smushiaeg. Hommikuprogrammi muudavad säravaks ja maitsvaks Salvesti smushid. Smushi, tegusate päevade supertoit. Hommikust kõigile, kell on 9:15, eks siis veerand 10 ja ma olen väga põnevil, Me kõigepealt me oleme Facebook live'is, ehk siis meid on näha, võibolla parema meelega ei tahaks, et mind oleks näha. Leidsin ka Facebookis sellise tähelepanuk, mille on üks kirja pannud ja see kõlab järgmiselt. Kas olete märganud, et kui kõik ilusalongid kinni pandi, hakkasid naised oma lapsepõlve pilte postitama? Maris, oled postitanud juba mõne või? Ei, no Maris näeb veel väga hea välja, no, aga mina juba hakkan käest ära minema. Ei, no see on see, et praegu on aega lihtsalt tuhnida kodus nendes vanades mälestustest ja siis neid vanu pilte vaadata, et praegu uus ei saa peale teha kuskita. Okei. Aga kuidas on, ei hakka välja kasvama veel midagi või? Hakkab ikka. Värv, ma mõtlen. No, värviga saab hakkama, mul peab pikalt vastus, mul on siuke. Mul ka hakkab välja kasvama värv. Aga nüüd siis suur viktoriin, mis sai alguse siin täitsa juhuslikult meie omikuramis, kui ma esinesin avaldusega, et mina ei tea, kas kellegi on mingi ponisaba või ole või millised nad üldse välja täpsemalt näevad. Täpsemalt Ariana Grande. Need tänapäeva artistid ja ma tõesti ei suuda Ariana Grande pilti endale näo ette manada. Ja kolleegin nüüd on teinud siis uue rubriigi, Teeme Kivisaare lolliks. Ma olen nõus sellega, see on minu roll. Ei, huvi pärast lihtsalt vaatame, et harime. Mis teil siis on nüüd ette valmistatud? Rääkige. Meil on 10 popstaaride pilti. Nad on kõik hetkel väga kuumad artistid. Sky Plus mängib neid hommikust õhtuni. Me näitame sulle neid pilte ja raadiokuulajad näevad Facebookis ka neid pilte ja kõik saavad kaasa mängida. Ja küsimus on siis väga lihtne, vana hea pildimäng, et kes on pildil? Just. No. Et ei midagi keerulist. Ja meil ei ole siin põhimõtteliselt ühtegi ühe hiti ime. Üks on tegelikult vist. Üks on ühe hiti ime. Aga ülejäänud kõik on ikkagi sellised pikemajalisemad tegelased. Okei. Okay. Ja. Aga hakkame siis pihta ja raadiokuulaja teie siis minge Facebook live'i, vaadake kaasa ja arvake kaasa. Ja esimene pilt, ma hakkan need siin niimoodi... Oled nagu natukene ärevil või? No ma natukene olen ja, et see on põnev noh. No nii, jumala põnev. Esimene pilt. Nii, kes on pildil? Et ma tegin algust lihtsalt. See tundub Billie Eilish olevat. Väga õige. Wow, super! Head, me oleme Facebook live'is, et hirmu nägu on praegu näha. Nii suuri silmi ei ole sul kunagi olnud. Väga hea, üks punkt on kirjas. Tõepoolest, see oli Billie Eilish. Just nii. Okei. Järgmine pilt, number 2. No, kas see on selle hobuse saba värk või? No, mis sa pakud? Sina vastad. No, pakun selle Ariana Grandet siis nüüd, kuna tal on hobuse saba. No, sa oled ikkagi õppimisvõimeline inimene, Kivisaar, ja väga õige, jälle õige vastus. Ma just mõtlesin, et te otsite mõne pildi, kus tal ei ole selle hobuse saba, sest sellest sai kõik alguse. Ega tal ei ole eriti neid pilte, kus ei ole. Aga sellest me räägimegi, et see on... Kui tal ei oleks olnud seda hobuse saba praegu, ma ainult selle järgi pakkusin, päriselt. Et kui me oleksime näidanud Ariana Grande lokkis peaga pilti või? Et siis oleks ka ilmselt ära tulnud, sellepärast, et seal oleks tal lokid olnud. Ai, no ma ei tea. Ja. No super, praegu kahest... Ta oleks pidanud selle kuidagi lõikama ära, et seda saba pole näha. Aga... Ai, no see ei ole eesmärk, et siin mingi lollitada siin vast olla. Aga ma oleks failinud äkki. Kahest kaks, väga hea. Nii, Lähme kolmanda juurde, Tiger. Ja meie raadikuulajad mängivad kaasa muideks Facebookis ja siit tuleb ka õigeid vastused. Väga aga nüüd järgmine pilt. No, see on üli ablas. Maris on tõstnud selle pildi täpselt see enda näo ette. See ei ole mingi Ariana Grande enam. Kas see võib olla mõni see sealt mafiast või? Sealt, mis see mafia on veel see? Sa mõtled seda Balkani mafiat või? On sealt kandist. Ei ole, tema sealt ei ole. Ei, tema ei ole Balkani mafiast. Aga Balkani mafia tegelased on Turussa. Aitäh, Rainer, vahepeal ütlen Facebookis pakkumast, aga see ei ole Ott Lepland. Et vale vastus. ei ole ka Erki Nool. Aga... Nagu oleks kuskil vilksatand meenutab mulle ühte näitlejat, kelle nime ma ei saa ka öelda. Aga ma siis kui ta oli natuke noorem. Ütlen sulle vihjeks, et Havana na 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 na. Camila Cabello. Täpselt. Ja raadikuulajad jõudsid siin just ette see kord. No jah, aga ega ma ei jah. Aga nüüd sa tead, et ta on ablas. Ma ei oleks seda ära arvanud, jah. No nii, neljas. Nii, lähme edasi. Missand. Jälle Billie Eilish.
ei , see ei ole Billie Eilish . ei , no mis see on , Liis Lemsalu . Mitte Eesti artistid no, ei ole . ja meil ei ole ühtegi Eesti artisti . me teame , et sa Liisi tunned ära . no oota , kes see võiks olla , mis seal , oota , no mis , no ma ei tea . vaatame , kuidas raadiokuulajad vastavad , kas siit ei, no, on raadiokuulajad , ma võiksin ja. Praegu piiluda sealt , aga ma ei piilu . raadiokuulajad pakuvad sinnakanti , aga pakuvad valesti . no mina nägin küll õiget vastust . juba viis , jaa , on no, õige vastus . näita veel , noh . raadiokuulajad on õige vastuse kätte saanud . mina nüüd sinna Balkani maadesse tagasi . no ei , no nüüd võib-olla see jumal teab , kes . No tema on sealt Balkani maffiast , jah . no ma ei tea neid timbulimbusid , noh . no tead küll ju , kogu aeg mängime neid . jaa , nimed on tuttavad jah , ilmselt , aga . A-tähega algab . Anna Karenina . Avamaks või ? jaa. Aga ei , see ei lähe kirja mulle , sest et see , ma lihtsalt see A-täht praegu esimene , mis mul pähe tuli . ei ole seda inimest kunagi näinud . järgmine pilt . nägin esimest korda seda pilti . järgmine pilt Facebookis saab kaasa mängida . nojah , nüüd on lihtne , noh . nüüd on lihtne . no ma tean , see on Weekend . no näed , seda meest sa tunned näo järgi . ei no ma teadsin , et ta on vähe siukene tõmmu ja teda tituleeritakse uueks Michael Jacksoniks ja tal on natukene mikrofoni soengut . ja noh , ja kuna oli arvata , et ta siin on , siis esimene mees , kes siia tuli , ma seda pakkusin , aga nojah . no okay. Väga hea . Lähme edasi , lähme järgmise mehega edasi . keegi kuulajatest ütles , et Lenny Kravitz . on Lenny Kravitzi moodi ka või ? oli küll tema moodi . ei olnud , Lenny Kravitz on ikkagi kole , see on ikka ilus mees . see ei ole , Lenny Kravitz ei ole kole . Bruno Marsi moodi natuke . ja Bruno Marsi moodi ka jah . müüks see veel välja . nagu Weekend . okei . nii , aga nüüd üks lõbus sell . opa , kes on see lõbus sell ? väga tuntud . kas see on nüüd mees või naine ? väga kuum . mees . mees on see jah ? see on mees jah . nii , et Sheeran ta ei ole ? ei ole . no kes see võib olla kuum siin ? sihuke nägu või ? sihuke nägu jah . no mingi DJ või ei ole või ? ei , laulja . ikka nagu laulja . ikka laulja jah . kui ma ei eksi ja kui mu mälu mind ei peta , siis tema laulu mängis Sky Pluss eelmisel aasta lõikes üldse kõige rohkem . see on niisugune nagu natuke nagu Hendrik Norman näeb välja . jälle hea pakkumine raadiokuulajalt , Uno Kaupmees , aga ei ole kahjuks . ei no, , ma ei ole siukest nägu näinud kunagi . nõretavad sellistest maailmavalust . no nüüd ma võin hakata lihtsalt suvalt mingisuguseid , mis mul selle Capaldi tuleb praegu esimesena meelde . väga õige Lewis Capaldi . ja , aga ma nägin , ei see , ma ei saa punkti , sest ma ei ole siukest tüüpi kunagi näinud . aga jäta meelde . et see nägu jääb meelde , noh . et Lewis . kas ta on , kas see on Inglismaalt ? Inglismaalt , jah . no see Inglismaa nägu on tal . selles mõttes just inglase nägu . sa praegu ole ettevaatlik , vaata siit võib tulla mingi rahvusvaheline skandaal . ja kuna te siin olete rääkinud kogu aeg , et seal Lewis Capaldil on kõik sellised nõretavad laulud , siis ma lihtsalt puhtalt pildiga polnud siin midagi pistmist , sest ma ei ole seda kunagi näinud . no nüüd jääb meelde järgmine mees . see on mingi boybändi vend raudselt , no see näeb nii ilus välja , see on valimuse järgi kunagi valitud , pika peale laulma õppinud . mingi Zahib või Zayed või mis ta on  saab olla . tema . või on Harry Styles , ei Harry Styles . ja just nimelt . Harry Styles jah . see , keda sa ilmselt selle Zahidi all silmas pidasid , oli tema selle bändikaaslane . ei , see oli Zayn . mis tähendab Zayn ? Zayn jah . vabandust . Zed on üks diskor . Zed on juba diskor . Harry Styles , ma ei oleks tegelikult pakkunud teda väga isegi . mul , kuidas , ma olen selle Harry Stylesi , seda , vaata , mis see ballaad oli tal , üliilus . ma olen seda videot isegi korra näinud  aga no okei okay. . seal tal võisid olla pikemad juuksed äkki , minu meelest on vahepeal juuksed natuke lühemaks lõiganud . aga ei , hästi läheb Kivisaarel , hästi . Pole viga jah . jaa . järgmine . no seda sa peaksid ikka teadma . see on tuttav larv . sinu lemmikartist põhimõtteliselt . ära anna mulle vihjeid , mul siin on pildimäng , mitte vihjete mäng . mis lemmikartist ? ei no see oli väike selline iroonia . noh  vaadake ka raadiokuulajad . mida sa pakuksid ? raadiokuulajad pakuvad . no ei , ma ei kujuta ette noh . raadiokuulajatelt on tulnud juba õige vastus ka ära . nojah . ja aeglane oled Kivisaar . natuke selline Lady Gaga-liku välimusega , aga . väga kuum . no kuum . ei no kuum kõige jah . ma võin siit nüüd huupi panna mingeid nimesid , aga mul ei tule enam nimesid . ei ole Liis Lemsalu jälle . ei ole Liis Lemsalu , ei ole mõtet pakkuda . ei tea , pole aimugi  tahad vihjeid või ? Pole õrna aimugi jah , et siit tuleb miinus .
No, aga vihjeid võite anda . Paar päeva tagasi mängisime ta täiesti , tuli uut lugu talt . Ja sa kiitsid heaks . No sealt maffiast . Maffiast ja no mis seal on , mis asjad seal on ? Ma ei saa öelda . Dua Lipa . just , tuli ära . ma olen see teie vihje peale , aga siukest nägu pole kunagi näinud . nii , nüüd on ka üks uus nägu , ma arvan , et ka raadiokuulajatele uus nägu . uus nägu , aga väga palju on Sky Pluss mänginud tema laulu ja tema on siis see ühe hiti ime . siiani jah . siiani ühe hiti ime jah . see näeb välja nagu see näitleja , see , kes seal zombifilmides mängib . see , mis on ? ma ei saa öelda praegu seda nime , mul on siin , mul on ja, see nimede error ka veel peale kauba . ei ole jah . aga tema tuli siis ühe taaskasutatud lauluga välja . jah , taaskasutus . Nea või ? jaa . tubli . no ei , siit ei tule punkti , aga seda nägu ma ei tea . aga paneme siis viimase sellise . jaa , väga naljakas . igaks juhuks pidime panema , sest me ei teadnud ju , kuidas sul läheb , eks ju . et sa ikka mõne punktiga saad . see nulli peale ei jääks , Shania Twaini ei pannud sinna . me räägime ikkagi hetke kuumadest . või Taylor Swifti ei pannud või ? jah , see on see meie endine kolleeg , noh . Freddy Feeling . tuli ikka ära Fredile sellel aastal ka see nali . ja , jah . jah . no tubli , tegelikult ikkagi tead, peab ütlema , et hullu. Kõige hullem tulemus ei olnudki , et sa ikkagi mõnda artisti sa ikkagi tead . no tegelikult ikkagi vähesed , kui me nüüd kerime need kiiresti läbi , ma ütlen ise , mitu punkti ma sain tegelikult . no loeme kokku . näita mulle , ma ise ütlen . ja selle ma arvasin kuidagi millegipärast ära , see on siukse narkonäoga , noh , nagu tema lauludki on , eks ju , siukene . siit ma punkti ei saanud , sest tänu sellele hobuse sabale . ongi nii või ? jaa , ei , mis on suvaline tšikk , noh . seda siit ma ei saanud . ka Mia Cabellot ei saanud . nüüd ma , kui sa ütled , siis ma jaa , on vist mingi sihuke . siit ma ei saanud . Eva Maxi ei saanud . noh , selle sain , aga see on ka sellise nagu kaks . Siukse noh , teatud abiga , aga okei , kaks . seda Henrik Normanit ma ei teadnud . Lewis Capaldit siis . jaa , jah . ma mõtlesin , et see on ka mingi vähe teistsugune . Ed Sheerani , sa teadsid . kolm . seda ma ei teadnud . Nead sa ei teadnud . ei teadnud jah . ja . seda ma ei teadnud . Dua Lipaga ei läinud ka väga hästi ja viimasena siis . no see on nipa-napa , läks õnneks jah . no neli punkti . no neli punkti isegi jah . neli punkti , pole paha . ei ole paha tegelikult . no väga hea . arvestades seda , et me ikkagi ainult kuuleme neid laule , et me ei näe videosid . jah . jah . Martin Garrixi oleksime ära tundnud näiteks . oleksid jah . ma mõtlen , et 10-st 4 , see on alla 50%. See on 40% Maris . ja koolis sa oleksid ikkagi , noh , ma ei tea , kolme äkki välja venitanud sellega või ? no kolme oleks ikka välja venitanud . ei , eksamit ei oleks ära teinud , sest pool peab olema õige . kui sa ikkagi oleks , ma ei tea , varemalt olnud heas suhtes õppejõu või õpetajaga , siis oleks ikka ära veatud . ma ei pea silmas nüüd seda suhet , et sa oled viinud koduseid hapukurke ja grillkana . aga nii ei käi enam asjad või ? ei . mina sain omal ajal koolist ainult koduste hapukurkide ja grillkanaga läbi . nii ei käi jah . aitäh kõigile kuulajatele , kes meiega Facebookis kaasa mängisid ja siit tuli õigeid vastuseid küll . lisaks Kivisaare omadele . enam-vähem .